Zikomo ulemu wabadiladela kwa Vice President atu Dr. Biswick Michael Usi, komaso ulemu kwa Dr. Reverend Zakawala amene muli patron wa chigawo kuchino chakumwera, komaso maulemu onse akhale mchimake. Ife ndi a Malawi Church and Community Transformation Movement. Gulu limeneli ndi gulu limene linakhazikitsidwa m'Malawi muno polumikizana mipingo yosiyana-siyana yonse imene tili mdziko muno, komanso mafumu a madera osiyana-siyana. Cholinga chenicheni cha gulu limeneli ndi kufuna kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko zosiyana-siyana zimene zimachitika m'madera wathu, makamaka powamema amipingo osiyana-siyana, komanso ngakhale anthu amene timakhala m'midzi yosiyana-siyana, kuti titenge gawo kapena kutenga udindo onena kuti titenge ulamuliro ndi kuthandizira kugwira ntchito za chitukuko zosiyana-siyana konse kumene tiliko. Ndipo gulu limeneli, movement imeneyi ikuyang'ana magawo atatu. Gawo loyamba ndi gawo la zachilengedwe,
monga mukudziwa kuti mitengo ndi zachilengedwe zina zikutha zikusakazika, koma anthu amene tikusakaza ndife tomwe. Ndiye gawo limenelo ndi limene tikulimbikitsana tonse ngati Amalawi pothandizidwa ndi mafumu komanso amipingo kuti tiyeni tisamale nkhalango zathu komanso kudzala mitengo ina. Gawo lachiwiri ndi gawo la ukhondo ndi madzi abwino akumwa. Mukudziwa kuti anthu tikakhala ndi ukhondo wabwino chitukuko chimapita patsogolo. Ndiye ife tikulimbikitsa kunena kuti ife ngati Amalawi amipingo Malawi aliyense titenge gawo pa nkhani ya ukhondo, ndipo ukhondo umenewu tikuyang'ana zimene zimachitika m'madera mwathu. Nthawi zina timatha kumangotaya madaipas pena paliponse, komanso ingakhale madzi akumwa sitimasamala kumene, koma zonsezo ndi udindo wathu. Tikapanda kusamala zitikhudza ife tomwe. Komanso gawo lomaliza ndi gawo la chakudya chabwino, komanso ingakhale misika yabwino. Tikunena kuti dziko limene muli chakudya chabwino anthu amakhazikika, chitukuko chimapita patsogolo. Ndiye tikunena kuti tilimbikitse ngati amipingo, ngati wina aliyense mothandizidwa ndi boma, kunena kuti tipange maulimi amene akhoza kutithandiza kuti tikhale ndi chakudya. Komanso misika, abale ndi alongo m'midzimu amakhala ndi mbewu zawo namakolola, koma nthawi zina anthu ogula samagula mitengo yabwino. Ndiye tikunena kuti tiyenetsetse tithandizane ndi boma kuti mitengo itha kukhala yabwino. Komanso tili ndi uthenga onena kuti ife mpingo ndife mchere ndi kuwunika kwa dziko lapansi, ndipo ngati tili mchere ndi kuwunika titsogole kukhala patsogolo. Komanso tili ndi uthenga wina umene ukulankhula kunena kuti aboma tithandize kuchotsa misonkho pa zinthu zina monga mafuta ophikira. Komanso tikuyang'ana nkhani yonena kuti amene amaulimi ang'onoang'ono amagula amaulimi ang'onoang'ono, ma small farmers cooperatives ayembekezedwe kukhala nawo mugulu la AIP. Komanso tikuyang'ana nkhani za environment, chilengedwe. Tikunena kuti chilengedwe poyambirira ndalama zibwere kumapeto, ndipo ulendowu tikhala tikumapitiliza, koma uthengawu ndi wa tonse amipingo komanso ingakhale Amalawi tonse, chifukwa udindo osamala dzikoli uli m'manja mwathu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Sorry, mommy. Get the mic. Oh, I'm scared for this one. Yeah. Yeah,